Ena dünyat mani dwestî nîcîron. Derd û dêcma we nedarin atîron. Şarir melekîn war mar Fir'ûn. Ma kotmon aqrebon maron vampîron. Dat û pîrik ma derd dej dî. Xeyalê ma çend lasyeron etşî. Çend sêrik çal çimon mahî. Welat xwed ma neşkeye bi wî. Rej bîyo bers hanik êsen. Ma şer vê rû mar pêsen. Rehatê dünya mar nêsen. Zer û cigêr mi piya vêşen. Çend wisar ma vêrt bî vilon. Çend omnon ma vêrt bî gulon. Çend şew ma vêrt bî çileyon. Ma çend hewkotira bî cilon. Ma kumik xurt bes zona. Vêr meğrew ma kerd hona. Ma nibî wehêr astwar nî cana. Ma pênîdmên pê xeyalona. Astirê aş mar vêcên ben hora. Ina dünyat bêkesî zaf zwara. Sir mi vî serê, sarê mi ser tim vora. Xeyîn felek hêt maya tu tim xwara.